Steinunn Finnbogadóttir heiti ég og ég eigandi og framkvæmdastjóri stúkuhússins ásamt eiginmanni mínum Freyhéðinssyni. Þetta er svona með svona fjölbreyttum réttum og fólk kemur hér og fær sér kaffi og svo ef það vill eitthvað sætabrauð og svo hægt að fá sér meira ósætt og bara góða mat. Kringu 79 til svona 81 þá var verbúð hérna og það komi fullt af stelpum frá Nýja-Sjálandu Ástralíu og kom að vinna einnig fiski og það er nokkra þeirra, þær stálu okkar íslensku strákum og fluttu með sér út og sumir þeirra búa enn úti og aðrir hafa komið heim með kannski fjölskylduna líka. Þannig að þegar við vorum að stofna Facebook síðu í uppbyggingu hússins þá fengum við sko fullt af beðnum frá Nýja-Sjálandu Ástralíu og þegar við opnum að þá fengum við svona ensk-íslenskar hamingjóskir sko. Gratulation, we come to Kleina eða we come to Pansa. Mjög gaman. Það sem ég nú eða stoltast frá að segja er konfekt húsins sem að þið fáið hvergi nefnir stúkuhúsinu vegna þess að þetta er leynuskrift sem að ég bjó sjálf til. Hún er það mikið leynuskrift að mér sem stelpunda mínar fá ekki að vita hana hérna sem að fara ekki bæinn. Hún er unnin í skjóli nætur. Nú er komin hótel hérna og flott hostel líka þannig að við finnum þessa aukningu. Og við erum að fá bara ferðamenn allstaðar að og hérna og síðan bara heimafólkið og nágrunni hérna dreipilið mjög duglegt að koma.